Ыалдьыппытын билиһиннэрэбит улуустааҕы инбэлииттэр обществоларын председателэ Марина Дмитриевна Литвинова. Бу ааспыт күҥҥэ улуус үрдүнэн инбэлииттэр икки ардыларыгар аҕа уолунаан диэн күрэхэ буолан ааста, бу туһунан сырдатыаҕа. Үтүө күнүнэн, Марина Дмитриевна. Үтүө күнүнэн. Чэрэ, ханнык күҥҥэ буолан ааста уонна дьэ бу тэрээһин аҕа уолунаан диэн туох сыаллаах-соруктаах буоллай, хас хамаанда кытынна, төһө нэһилиэк кэлэн кыттыыны ыллылар? Аҕа күрэҕэ диэн аҕа уолунаан күрэхтэһиитин биһиги сыала-соруга диэн инбэлиит семья инбэлииттээх семьялары социальнай сфераҕа тардыы диэн уонна доруобай олоҕу тутуһуу диэн инник сыаллаах ыыппыппыт. Деревня мастеров муус устар 10 күнүгэр 10 чаастан буолбута. Манна Намтан, Бөтүнтэн, Хатырыктан, Хамаҕаттаттан уонна Никольскайтан семьялар кэлэннэр кытыннылар. Сэттэ семья Намтан Матаннановтар, Хамаҕаттаттан Сивцевтэр, Алексеевтар, Хатырыктан Ивановтар, Местниковтар, Никольскайтан Протопоповтар, Бөтүнтэн Павловтар. Дьиэ кэргэттэрэ кыттыыны ыллылар. Дьиэ кэргэттэрэ аҕалар оҕолорунаан кэлэннэр күрэхтэстилэр. Манна 9 түһүмэх буолбута. Элбэх эбит. Элбэх. Бастатан туран былааны семьяларын туһунан билиһиннэрбиттэрэ, онтон күрэхтэр барбыттара. Онно аҕалар тоһоҕо хаайары көрдөрбүттэрэ, оҕолор тимэх тигэри көрдөрбүттэрэ. Параллельно барбыта. Онтон онтон распутывание шнура диэн буолбута. Ол илистибит быаны көннөрөөһүҥҥэ эмиэ бириэмэҕэ күрэхтэспиттэрэ. Онтон кегли диэн Болиҥҥа майгыннатаммыт кегли диэн с мячом диэн оонньоппуппут. Онтон остуол оонньуулара Кранкол уонна Джаколла диэни оонньоппуппут. Бүтэһигэр викторина буолбута библиотека викторина оҥорон күрэхтэһиннэрбитэ. Бу күрэхтэһиигэ биһи библиотеканы кытта совместно оҥордубут. Миронова Феврония Николаевна көмөлөстө. Биһиэхэ ыалдьытынан буолбуттара Баишева Анастасия Михайловна УСДН-тан уонна Макаров Михаил Михайлович диэн аҕалар эбэттэриттэн кэлэннэр эҕэрдэлээбиттэрэ уонна кыайыылаахтарга грамота приз туттарбыттара. Ыалдьыт быһыытынан сырыттылар уонна дьүүллүүр сүбэҕэ Дьүүллүүр. Аха. Вот. Бары көхтөөх баайытык, бары бэлэмнээх баайытык кэлэннэр кытыннылар. Сорох семьялар аан бастакы кэлэн кытыннылар. Аан бастакы кэлэн кытыннылар туох Протопововтар диэн Никольскайтан. Кинилэр оҕолоро иккис кылааска үөрэнэр эбит. Үс оҕолоох ыаллар иккис оҕолоро. Алдьархай интэриэһинэй, алдьархай күүстээх күрэхтэһии. Күрэхтэһии буолла. Оттон оҕолор буоллаҕына бу настольнай оонньуулары Франколу уонна Драколаны олус сэҥээрдилэр. Уонна Матрешка диэн эмиэ очко хомуйуута остуол оонньуута баар, ол ону диэн эмиэ реклама курдук оҕолорго көрдөрбүппүт. Остуол оонньуутун устун сэҥээрэллэр эбит. Интэриэһинэй диэн бардылар. Төрөппүттэр даҕаны, оҕолор даҕаны. Манна остуол оонньуутугар былаана бастакы Саамай элбэх очкону хомуйда Протопопов Рома. Ити оҕолортон. Итинник курдук. Манна 9 түһүмэхтээх эбит бу элбэх холобура. Сөп ханнык көрүҥүн ыарырҕаттылар? Ханнык да көрүҥүн ыарырҕаппытын Барыта кинилэргэ сонун, интэриэһинэй буолан Чэпчэкитик бардын оҥордохторо. Аха. Спонсордара манна кимнээх буоллулар, кимнээх көмөлөстүлэр? Спонсордар библиотека, детская библиотека оҕолорго кинигэ подарок аҕалан туттарбыта. Уонна бу күрэхтэһэ кэлбит дьоннор администрациялара администрацияттан эмиэ приз туттаттаабыттара. Олохтоох нэһилиэк дьаһалтата. Да, олохтоох нэһилиэк дьаһалталара. Туох Онтон биһи түбүтүттэн буллаҕына ким Матрена Семеновна хаалларбыт приистэр туһаммаппыт. Эмиэ спонсорскай этэ. Сөп манна буоллаҕына бу инбэлиити дьэ дьиэ кэргэттэр буоллахтара диэбит да оҕо хас сааһыттан дуу сааһыттан тутулуга оһохту хин туора итиннэ быраабылалааҕа Манна биһи тун улахан оҕолору улахан оҕолор эмиэ бааллар, конечно, но бу күрэхтэһиигэ условия туруорбуппут оскуола хаастаах оҕолору аҕалары кытта күрэхтэһин кытталларыгар эппиппит. Инньэ гынан тоҕуһуттан 12-тигэр, 13-үгэр дьылы хаастаах оҕолор кэлэн кытыннылар. Сөбө, бу күн погодаҕыт халлааҥҥыт туруга хайдах этэй? Тымныы быһалаах этэй? Уу, тыал бөҕөтө этэ, хаар бөҕөтө этэ. Суоллара суох буолан, мунан-тэнэн чэ, онон-манан эргийэммит син булсаммыт хаҕылаабыппыт. Барахсаттар эйиэхэ күммүт даҕаны хайдаҕары туран биэрбитчи. Ол да буоллар деревня мастеров биһиэхэ ити ураһа дьиэтин туран биэрбитэ уонна кафе диэн иннэ иһирдьэ эмиэ аһыыр сирдээх эбит ол ол миэстэтин барытын туран биэрбитэ инньэ гынан барыта үчүгэй баайытык ааста. Дьоллоох дьоҥҥо тымныы даҕаны туох диэн этиллэрий? Дьоллоох дьоҥҥо даҕаны ичигэс диэбит курдук да. Да. Манна кыайыылаах дьэ ханнык хамаанда ханнык нэһилиэктэн буоллулар? Бастакы миэстэни ылбыта Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ Хатырыктан. Кинилэр 303 очкону хомуйбуттара. Иккис миэстэни Никольскайтан Протопоповтар ыллылар. 246 очко. Үһүс миэстэни буллаҕына Хамаҕаттаттан Сипсептэр ыллылар 216 очколаах. А так бары эмдэй-хэмдэй очконнан биирдии килиичэ курдук бары оонньостулар. Сөп, манна кыайбыт команда ханна эмитэ кыайыылаах команда ханна эмитэ барар дуу, ол эбэтэр бу улуус үрдүнэн манна хаалар дуу? Кыайбыт команда республикаттан республиканское обществобытыттан балаһыанньа кэлбитэ только аҕа күрэҕэ диэн онно аҕа семьятыгар оруолун туһунан уонна бу инбэлиит оҕолоох аҕа эбэтэр бэйэтэ инбэлиит буолан баран обществоҕа хайдах сыһыаннаһарын, дьиэ кэргэнигэр хайдах тугу сүбэлэһэрин, хайыырын барытын көрдөрөн онлайн күрэх буолаары турар. Онно ити Хатырыктан Хатырыктар бастакы миэстэни ылбыттарын иһин Хатырыктарга эппитим. Ону Дмитрий Захарович диэн председателлээхтэр. Кини киһи инбэлиит аҕаны бэлэмнии сылдьабын диэбитэ. Онон онлайн Нам улуустан Хатырык нэһилиэгиттэн кытталлар. Онлайн да буоллар уустук соҕус буолуо. Итиннэ балаһыанньатыгар туох-туох баарый? Биллэн турар, бэйэни билиһиннэрии баара буолуо уонна бу Визитка обязательно баар. Уонна ото дьиэ кэргэнигэр аҕа оруола диэн уонна творческай программалаах этэ. Онно аҕа тугу сатыырынан кини ыллыан да сөп, хоһоон да ааҕыан сөп, кэпсээн да кэпсиэн сөп, уһаныан да сөп. Итинник курдук. Сөп. Сэрэ Марина Дмитриевна, маны таһынан инники былааннаргытыгар дьэ туох үлэлэр күүтэллэрий? Инники былааннарбытыгар оттон билигин хаамай тирээн турар бириэмэҕэ бу ый бүтэһигэр улуустааҕы спартакиаданы бэлэмниэхпитин наада. Бу нэдиэлэҕэ өссө субуотаҕа олорон эрэ волейболга киирэннэр командалар кытыннылар. Дьахталлар уонна эр дьоннор диэннэр. Онно киирэн дьахталлар бастаан таҕыстылар, эр дьоннор сэттис миэстэ буоллулар, 10 команда кэлбит этэ. Маны Матрена Семеновна Иванова салайан дьаһарытта. Киниэхэ улахан махтал. Үчүгэй оонньооччу диэн Собакина Людмила Васильевнаҕа приз туттарбыттар. Мин итиннэ кыайан киириэхтээх атым да кыайан кыайбатаҕым. А так үчүгэйдик ааспыт. Бэт үчүгэй дьахталлар үчүгэй көрдөрүүнү. Үчүгэй көрдөрүү. Сэ ону таһынан субботаҕа буолан аастаҕа дьи ити күрэх. Ити курдук өссө туохта буолаары туралларый? Дьэ саҥа дьэ бу билигин карантин кэнниттэн, пандемия кэнниттэн аргыый аҕайда дьэ арыллан итинник тэрээһиннэр буолан эрдэхтэрэ дии. Сыыйа-баайа. Оттон сыыйа-баайа буолаллар. А так мин бу кулун тутартан хаҥа үлэлээн эрэбин, ол иһин сыллааҕы эрэ былаанынан кыайан кэпсиэхпин сөп. А так мероприятиелары ыытаргаттан опыттаах дьоннорбун көмөлөһүннэриэхпин баҕарабын. Оннук бөҕө буллай. Марина Дмитриевна, эн бэйэҥ бу туох улуустааҕы инбэлииттэр обществоларыгар үлэлээбитин ыраатта. Ол гынан баран, бу салайааччы быһыытынан бу кулун тутар ыйтан дьэ үлэҕин саҕалаан эрэҕин. Да. Кулун тутартан хаҕалаан эрэбин. А так бу обществоҕа сылдьыбытым ыраатта. Нэһилиэктэр граб биэрэгэр председателинэн диэн ананан үлэлээбитим. Кэнники бириэмэҕэ администрация барыта холбоһон Аппааныттан Чирикова Мария Степановнаҕа Степановна талыллан кини дьаһайар. Онно биһи киниэхэ көмөлөһөбүт. Вот оттон республикаҕа үлэтэ суох олорон эрэ республикаҕа общественный тренер диэн быһыытынан сылдьыбытым. Онно республика тас өттүгэр тахсар спортсменнары сопровождайдаан диэххэ дуу сылдьыбытым. А так «Золотой заяц» диэн международнай күрэхпитин халайааччынан сылдьыбытым. Билигин ол күрэхтэһии бу кэнники пандемия кэнниттэн онто олоххо киирэр ини. Эн спортка чугас буоллаҕын дии. Бу иннинэ үлэлии сылдьыбыккынан көрдөххө, биллэххэ. Спорт өттүгэр хин интэриэстээхпин ол гынан баран бу быйыл 21 сылга пандемия хаайтаран олорумаары техникумҥа үөрэххэ киирбитим социальная работа диэҥҥэ онон хин үлэбэр оттон эмиэ интэриэстээх курдукпун барытын холбуохха наада эбит. Сөп ити «Золотой заяц» кэнники өссө «Золотой заяц» тот Москвалары кытта хибээспитин олох быспаппыт. Бу пандемия бириэмэтигэр спортсменнарга хайдах дьарыктаналларый диэн вопроска вопрос ыппыттара. Ол онно биһи Макаров Гаврил Алампадьевыһы хаартыскалаан, видеолаан кини тугу дьарыктанарын барытын уонна дьиэтигэр самодельнай станоктар оҥостон бэйэтэ хайдах дьиэтигэр дьарыктанарын игин барытын онно ыыппыппыт. Ону Москвалар наһаа үчүгэй видео устан ыыппыттара оҥорон. Ону Утта быыс буллахпытына көрдөрүөхпүт. Сөп үчүгэй. Кэнниги итинник инникигэ итинник күрэхтии хаһан буолуой? Заяһы Золотой заяһы оттон дьон бары кэтэһэллэр. Ити Москваны кытта группаҕа баарбытыгар, баарбытыгар таджиктар даҕаны, киргизтэр, казахтар даҕаны бары адьаҕа кэтэһэллэр. Ону Зайцев Виктор Викторович быйыл вакцина туруоттаран бараммыт арыйыахпыт диэн суруйбута. Сөп. Бу улус Наммыт улууһугар бу Золотой Заяцка бастакы холонон ситиһиилээх Гаврил Алпавьевич Макаров. Уонна эн. Аха, сөп. Ити курдук өссө эһи курдук итинниккэ кыттыан, күрэхтэһиэн баҕалаах эмиэ дьон бааллара буолаарай? Нам улууска да. Аха, Нам улууга бу эһиэхэ Нам улуус ыккардыларыгар буолаарай? Нам улууска элбэхтэр. Республика үрдүнэн өссө элбэхтэр. Республикаҕа именно инбэлииттэргэ арм рестлинг күрэхтэһиигэ федерация бу февраль ыйга күрэхтэһии постоянно сыл аайы ыытар. Быйыл да ыыппыта. Онно кэлэннэр күрэхтэһэн Намтан только Макаров эрэ кыайан киирбитэ. Иккис миэстэ буолан таххыбыта. А так Золотой Заяцкай илдьэ сылдьыбыт дьоннорум бары кэлэннэр хас аҕыс киһи кэлэн күрэхтэспитэ. Онно биһи уже сааһыран эрэр ветеран спорта буолан эрэр дьон быһыытынан көрөбүн. Так эдэр ыччат элбэх бастаабыт эдэр уол этэ. Аны манна бу Дьокуускайга буолар күрэхтэһиигэ именно инбэлиит эрэ буолуохтаах диэн, ханнык да группа буоллун диэн, онтон Золотой Заяцка барарга ПОДА диэн поражение двигательных аппаратов диэн илиитигэр атаҕар эчэйиилээх коляскалаах индиин курдук сиһэ ыалдьар дьоннор олор эрэ кытталлар. Сөп ити да буолар ити да буолар олорон хаалбакка бу маннык күрэхтэһиилэргэ тэрээһиннэргэ да буоллун олох киһититтэн бэйэтиттэн тутулуктаах күүстээх санаа наада. Оннук. Уонна сыал-сорук туруорунуохха наада. Мин доруобай киһиттэн туох да итэҕэһим суох диэн. Оннук. Сөп. Марина Дмитриевна, дьэ бу чугаһынан өссө ханнык күрэхтэһии буолаары турар? Оттон ол эппитим курдук улуустааҕы спартакиада буолаары турар. Онно бэлэмнэниэхпит. Ол спартакиада ханнык ханнык көрүҥнэр баалларый? Пока биллибэт балаһыанньатын оҥоро иликпит. Сөп. Марина Дмитриевна, эн бэйэҥ бу Золотой Заяцка хас үстэ баран кыттан кэллигит да? Мин 2000 сылтан ылата кыттабын. А так руководитель быһыытынан 2011 сылтан сылдьабын. Ити баар дии сылахсын. Бу күрэхтэһии көрүҥүн эн иннин-кэннин олох бутуйугар тиийэ билэр буоллаҕын дии. Бу улуус иһигэр эн бэйэн эмиэ итинник тэрийэр өйүүр дьоннор баар буоллахтарына тэрийиэххэ сөп буоллаа дии. Өйүүр дьоннор баар буоллахтарына уонна помещение баар буоллаҕына ото холонон көрүөххэ сөп. Бу күрэххэ буоллаҕына арм рестлинг диэн хаамай бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына арм рестлининэн дьарыктанарга киһи быччыҥнары үлэлиэхтээх, ол иһин бодибилдинг диэн баар, быччыҥ көрдөрүүтэ диэн. Ну, так как биһиэннэрэ пода инвалидностаахтарын быһыытынан үөһэ час тела көрдөрөллөр. Уонна дарс баар. Дарс диэни уопсай балаһыанньанна. Сөп бу үлэҕэр бу кулун тутар ыйтан эрэ саҕалаатын уонна номнуо ситиһиилэр бааллар эбит Марина Дмитриевна бу кэпсэтиибит түмүгэр эн истээччилэргэ баҕа санаан ыҥырыын уонна биллэн турар кырдьык бу саамай киһиэхэ кыра даҕаны наада диэбиккэ диэри сытар олорор дьоҥҥо чугас истиҥ сыһыан наада буоллаа дии. Оннук. Оттон мин баҕа санаам диэн инбэлиит киһи обществоттан олох хаалбакка тэҥҥэ туох хайдах хайдах хатыырынан, хайдах кыалларынан обществоны кытта тэҥҥэ сылдьыһыан баҕарабын. Уонна баҕалаах дьоннор баһаалыста кэлиҥ, билсиҥ, сылдьыҥ биһиэхэ. Эһиги кулуупкутугар, эһиги көлбөҕүтүгэр, эһиги коллективкытыгар кыттыһан. Онон билсэр буоллахтарына ханнык нүөмэргэ билсэллэрий? Билсэр буоллахтарына, оттон мин хонтуорабытыгар интернеппит да суох, телефоммут да суох. Инньэ гынан личный эрэ телефоммун биэриэхпин сөп. 8 9 24 5 96 95 12 Марина Дмитриевна. Сөп бу кэлэн тэттик сонуҥҥуну биһиэхэ истээччилэргэ билиһиннэрбиккэр, иһитиннэрбиккэр махтал буолуохтун, эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри, уонна ханнык баҕар балаһыанньаҕа күүстээх санааны баҕарабыт, этэҥҥэ буоларгар. Махтал.